Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los qhia txog tus xeem toj wifi ntawm lub computer no na, xws li nws yog Sony na, Sony Vaio na, xws li qhov ntawm no, xeem toj tsis tau no, tsis xeem toj tau no, ho yuav ua li cas no, xws li kuv yuav los qhia qab no na, los qhia rau peb sawv daws kawm thaum koj lub com xeem toj tsis tau na koj yuav kev li cas yom. Xam lam cov com Vaio Sony na, koj saib nyob rau kem no na, nws muaj ib qho qhia tias wireless turn off no yom. Ces koj muab txav rau qhov pawj no, pawj no, koj saib, ces koj yuav pom nws yuav xeem toj tau li no. Ces kuv los qhia peb txog li no xwb. Ua dab tsi no los sau sau ntawv sib noog mam li sib pab sib qhia na.